Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau maimoa mai Samoa i lenei foi itula o le aso. Soifua manuia, soifua laulelei. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu. Samoa nei ma atunuu mamao, paia lava lea o Samoa ua potopoto. Aua Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma le Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, talafaauto, aua le Atua ma lona finagalo i itumalo uma o si o tatou atunuu. Faatalofa atu foi i le lautele o si o tatou atunuu, paia aua tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i tatou fanau pele. Samoa nei ma atunuu mamao. Malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi e mama i faiva ma tiute o lenei vaiaso ua tatou taunuu mai i le aso faigaluega mulimuli foi lenei. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu maualuga ua sasao le tatou ofisa nei, ia le tatou itutino o le tatou Malo, ia aemaise foi le paia maualuga o tamaitai ma alii o le aufaasalalau a Samoa, lau Afioga i le Peresetene o le tatou Asosi, aemaise foi le maualuga o itutino eseese uma o le aufaasalalau. Ia, o le tatou polokalame masani lenei, aso Lulu uma, ia lea ua tatou oo i le Aso Faraile. Sa fai si tuatuanoa ona sa ou malaga i Tutuila i le maliu. Pei o lena tou te silafia, ui o lea, le aso lava e uma ai le fono a le Kapeneta, o le aso foi lena tatou te talanoa ai. O lea la faatoa uma le fono a le Kapeneta, na amata nei i le ta o le 10 nei i le taeao. Ia, ae faafetai ua maua le tatou laolao taua mo lenei foi itula o le afiafi. O nai mataupu faamautuina, o le mataupu muamua o le mataupu i le tupe faamanuiaga a Safata, itumalo Safata 1, 2, ia ma le taupulepulega o le mataupu i isi nuu o lo o aafia. Faasilasilaga lea na avatu i le vaiaso lea na tea nei, sa faapea atu ai le tala e tai $1,000 le aiga atoa. $1,000 a le tagata e toatasi. E faapea e mai lava i le pepe meamea faatoa fanau mai seia oo i le tagata aosinasina. Peitai sa toe fetuunai fuainumera, e tele le tino i tupe e toe totoe, e miliona ma ona tupu. Lea la sa toe fetuunai ai ia fuainumera i le fautua mai a le Komiti Faapitoa o lo o gafa ma le taupulega, e tatau ona toe faaopoopo le tupe ina ia faaaoga uma le tupe mo le itumalo atoa. O lea la ua toe faaopoopo le $100, tusa la e $1,100 tupe tagatanuu uma taitasi, ae totoe lea le 100,000. O le tupe lena o lo o faatulagaina mo nai pisinisi a latou na aafia. Aafia ai latou i faletalimalo, ia ma latou pisinisi o lea e aafia talu le faamoemoe lenei. O le mataupu lenei, e le i mavae atu nei foi ananei na oo mai foi nisi o le itumalo lava o Safata, faatalatalanoa mai foi o latou atugaluga, ia ma tulaga lava o le tulaga foi lea faapea e le o maua so latou leo i le talanoaina lava o lenei mataupu. O lau tuualalo na fai, e lelei lava le tasi o le auala e faatalanoa ai le itumalo atoa. Saili le tulaga o le autasi, nai lo le o faavaega foi lea e tele ai le le mautonu ma le tasi se tonu. Lea la sa fautuaina nei foi le isi o le afioaga o Tafitoala na oo mai nei, malilie ua see le vaa o le Komiti a le Malo, manatu foi ua uma ona soa le pule ma nisi uma o pitonuu o Safata, agai i ina le faatalanoaga mo nisi mataupu i luma. Pei lava ona ou fai atu e taunuu mai le tatou faigamalo, e na o le $2 miliona na tua e ave mo Safata. Oo mai loa sui atoa le tonu, ave atoa le $10 miliona o le uluai tupe o le first payment, o lea ua aumai i Niu Sila. Lea la e mafua ai ona maua le latou $1,100 i le taimi lenei. Ae le o muta ai le faatalanoaga o le mataupu lenei. O lea lava e alu negotiations i le va o le Malo o Samoa ma le Malo o Niu Sila. O lea foi la e faasolo talanoaga, o le a le isi step i luma atu i le vaa lea pe aveese pe o le a tuu ai i. E umi la le talanoaga e le umi, e le puupuu. Lona uiga e tele isi faatalatalanoaga pe aveese, pe tuu, o a aafiaga, ia o a isi polokalame e teuteu ai le aafiaga mo le nuu leaga o le a faavavau le mea lea. Ia ma o mataupu ma na ou te taofi e avatu foi le tuualalo a le tatou Malo i le afioaga Safata 1 ma Safata 2. Ia o lavapapale mai foi le sa o Siumu e talanoa. O le mea lava lenei o le soa o le pule o le mea taua tele. Tatau lava ona talanoa ina ia manino malamalama lelei ia tulaga o le faamoemoe. Ina ia oo le faamaoniga faamanuiaga i tagata e tatau ona oo i ai. Lona lua o mataupu ua manatu le tatou Kapeneta i le tulaga lenei o le fesootaiga o fono faavae ma Matagaluega a le Malo. Ona o le taimi lenei, ae le i faia fono faavae, sa tulai lava Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga ma o sao i totonu o nuu ma afioaga. Tusa foi lea e leai se consultation ia po o se nofoaga tutotonu e tatau ai ona faatulaga uma mataupu e tatau ai ona o Matagaluega Faalapotopotoga a le Malo i nuu ma afioaga. Ma e i ai la le tulaga le mautu ma le mautonu, ona e tulou lava e o atu eseese, ia ma tulai ai le tulaga o le le mautonu o fono faavae, po o ai tonu le Matagaluega e tatau ona faamaopoopoina uma mea ia, po o semina, po o aoaoga, ia po o fonotaga, po o le a lava i Matagaluega uma a le Malo ma Faalapotopotoga. O lea la ua fai le tonu, so o se Faalapotopotoga, po o so o se Matagaluega a le Malo e toe fia o i totonu o nuu ma afioaga, tasi le auala e ui uma ai le faamatalaga i le faafesootaiga o fono faavae uma o le Matagaluega a Tina ma Tamaitai. O i ina e mafai ai ona fai faalelei se polokalame, aua ne i felavasai pe fenumiai, a ia faasoasoa ai pe fia masina o ai lea o le a o atu e fai le latou faalauiloa, o ai lea o atu e fai le latou semina, o ai lea o atu e fai le latou aoaoga, ina ia manino ma malamalama lelei ai ia fono faavae itumalo uma e 51 i tulaga o mea faapea. Sa tatou o tulou lava salalau lava faapea i le amataga, ona e le i i ai se basement a le Malo i totonu o nuu ma afioaga. Na o le pulenuu lava ma le sui tina sa fai ma fofoga o le Malo i totonu o nuu itumalo atoa. Taimi la lenei, o lea ua i ai fono faavae, e tatau la ona mataitu lelei le nofoaga e o atu i ai semina, aoaoga ma mea uma nei, faatino ai le tulaga lea. Ma ua manatu o se tulaga taua tele lea mo le faamaopoopoina. Ia ma polokalame mai foi tulaga o tapenaga a nuu ma afioaga e ala i fono faavae, ina ia aua ne i o le malamalama pe le tapenaina maiga. Lona tolu, o le aso na avatuina ai i luma o le Kapeneta ia le tatou, le dictionary, le tatou dictionary lea a le tatou Ofisa o Aoga. Ua leva ona faasalalau, a o lea ua le aso na ooina atu ai i le Kapeneta. Tou silasila mai. Tusi faatonuga upu o le Gagana Samoa, faatonu upu. E i ai le itu taua tele o lenei polokalame taua ua maea ona faalauiloa i le la tausaga, o lea faatoa oo atu i luma o le Kapeneta mo le faalauiloga atili. Ma e tele lona taua, ou te iloa o se Samoan, first Samoan dictionary lea ua fai mo tupulaga talavou uma. Ia, ou te vaai atu o le matuai mafiafia. O se itu taua ina ia mafai ai ona silafia e le gagana Samoa lava ia, ia ma lona foi matafaioi i totonu o le faasololoina, faatalanoaina ma le faasalalauina o tulaga o le gagana Samoa i totonu o aoaoga, curriculum. O nei foi na avatu ai le latou pepa i le tulaga lea e faaaoga faatasi le faa-Samoa ma le faapapalagi i taimi o aoaoga. Bilingual, foi lea e talanoa faatasi ia le gagana Samoa ma le gagana palagi. tuualalo foi na ave i ai, ia, tautuana leaga e ne i te i ua alu alu, ia, ae mo nei ua tau leai se tatou faa-Samoa a ua fegagui uma tamaiti. Ia ma le mea la lea i tulaga o fetusiaiga, na ua outou vaai i luga o le Facebook ma le social media, ua pei ua shorthand e isi tagata le tauga o upu Samoa. E le o ni tatou upu lea. Na you know what I mean. Ua amata ona talanoa tamaiti aoga i le mea lea o le faapupuu o tala, ae le se tatou gagana lena mea. Lea foi la ua ave i ai le talosaga, e lelei suiga ae tatou iloa lea e tatau ona sui i taimi sao. Le puipuiga, ou te iloa o outou uma nei i inei, e leai se isi o outou e le i ulu mai le aoga Aso Sa ma le aoga faifeau. Tatou aoao uma mai ai le pitautau. Ma outou iloa ai le upu ma le faauigaga, faaupuga, pronunciation. Popolega lea ua i ai i le taimi lenei, ia, ua aveese le faamamafa, ia ma le apostrophe, ia ma tulaga uma faapena. E i ai lava la le puipuiga taua o le mea lea, a ua faamaonia i tulaga lava ia tau aoaoga i totonu o aoga, tatau ona faaaoga pea gagana e lua, faa-Peretania ma le faa-Samoa. Ia ae lilifa pea le tatou gagana i le tatou faa-Samoa, leaga o tatou lea. Ae ua pasia aloaia e le Kapeneta i le aso le tulaga o le faamoemoe o lena foi mataupu. O le isi a tatou mataupu o le aso na maua ai le faaiuga o le filifiliga o le Pule Sili fou o le tatou Matagaluega o le MEF, ia, ma le Faatoaga ma Faigafaiva. Finagalo autasi ai le Kapeneta e faatulai mai se tasi foi ua leva ona faigaluega i totonu o le Matagaluega i le Afioga ia Afamasaga Taimalietane Matatumua, o se tamaitai ua 26 tausaga o faigaluega i totonu o le Matagaluega. Ia, na i ai foi fetuunaiga i le foi sa avea ma Pule Sili le Afioga Susuga foi ia Seuseu Tauati. Ia, ae ua finagalo lava le Minisita ma le Matagaluega, ia, e fai le suiga ona o fuafuaga mo le lumanai. E avea ai nei foi lenei avanoa taua e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le foi sa avea ma Pule Sili o le tatou Matagaluega i tausaga e tele. Ia, e le uma le faiaso o le alii, e le laitiiti foi avanoa mo nisi avanoa fou. Puni le isi faitotoa, tatala le isi faitotoa. A o le finagalo o le Minisita ma le Matagaluega, ia, o lea ua autasi i ai le Kapeneta i le aso. O le aso 17 i le 20 gasegase, lea lava e tatalogo pea Masefau i le tulaga lava o lea tatou te i ai i le taimi lenei, e lalata i le 250,000 i le 300,000 faatupe mai gasegase nei mo Niu Sila ma Initia. Ma e le se mea laitiiti le tulaga lea. O lo o i ai pea le faamoemoe o tapenaga mo le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E le laitiiti, tele le galuega o lo o taufai. Ma e le faigofie faiva o le Afioga i le Minisita ma lana Matagaluega. Tele ma anoanoai mea e tatau ona faaleleia i lea foi Matagaluega a le tatou Malo. O le aso foi na faailoa mai ai itumalo uma nei mai Vaimauga 1, 2, 3, 4, Faleata 1, 2, 3, 4, lea ua uma latou tupe foi o le tai 150. O lea ua toe faaoo uma atu i ai le latou tai 540, e faauma uma ai 540,000. Itumalo nei e 8, lea sa poloka a latou tufatufaga ona ua uma le tupe, ua toatele tele latou. Ia lea la na faailoa mai nei e le Minisita o lea ua faataunuuina ai le latou tupe mo le aso aua le faaumaina o le tatou polokalame, ia, mo le tatou back to school. Ia, ma le mataupu mulimuli, e le toe na ma se laina, sainia aloaia o le feagaiga i le tulaga o le funding agreement mo Faasaleleaga 2, ia, ma le latou government grant. Ia, i le uma ai foi o nai mataupu foi na tutupu. Pei lava o lau faasilasilaga i le aso lea, ua 4 masina o faatali le tatou Malo. Sa talitali lava i le tulaga e soa ai le pule. O le auga ma le faamoemoe e omai e talanoa ma feiloai, ona omai loa lea saini uma mea uma. O lea la sa faataunuu ai i le vaiaso lenei, ma o le agaga maualuga ia alo i luma le vaa. Tea foi taimi sa i ai le tulaga o faiva o matematega. Ia tatou o le a maea tasi le itumalo atoa. Ia, aua le faataunuuina o le polokalame o le tatou miliona tala. E pei pau na o nai mataupu ua ou manatu e tatou faasoa ma talanoa i lenei aso. Ae tatala le avanoa, ia, po o a nisi mataupu o outou omai ma outou. Leaga o outou e ese le tou fai fesili manaia. Ae tatala atu le avanoa e tatou faasoa ma talanoa i tulaga o le tatou faamoemoe. Lau Afioga i le Taitai o le atunuu i lenei itula i le afiafi, malo le onosai. O lau fesili faamolemole e le i aofia i mataupu sa e saunoa i ai i lenei itula. Ae ua fesiligia lau Afioga i le mataupu lea o tusi ai ia le Matagaluega o Tupe agai i le Minisita o le Soifua Maloloina faapea foi ma le Ofisa Sili, tulaga i taavale e faaaoga faamolemole po o le a tonu lava le mataupu lea. Ia, o le tusi lava ia na ave, o le tusi faalotoifale i le va o le pule o le MOF ma le pule o le Soifua Maloloina. Ua tupu tele le vevesi, ia po o ai ua avea i luga le tusi i luga o upega tafailagi ua fesiligia ai fua le fetusiaiga ia. O le tiute lava ia o le Matagaluega o Tupe, o le latou lava lea matafaioi. That is their job. Mataitu faiga faavae, mataitu foi ma vaai ia tulaga o aiaiga e tatau ona faatino. Ia, palasi mai loa la i fafo atu o le arena sa tatau ona oo i ai le tusi. Ia na tele loa le felefele o manatu o tagata pei ua foliga o se kaua le mea la o le a fai. A o le mea lava ia, e faapea fetuunaiga faaulu o Matagaluega. E pau lava lea o le tulaga e fia faamanino. Ia, o a fetuunaiga a latou ia e fai, o mea e sort out e latou. O taavale ia na ou faalogo na pisa e le ni taavale na faatau e le Malo, o taavale na aumai lalo o poloketi. Ma e le tasi se Matagaluega i ni poloketi. Tofu lava Matagaluega ma poloketi. Taunuu loa taavale i Matagaluega poloketi, o le latou matafaioi, tufatufa taavale i le mea e fetaui ma latou. Ia lea la ou te vaai atu ai, ia, ua avatu ai ma le taavale lea e fesiligia o le taavale a le faauluulu o le Matagaluega, ma le taavale o lea e faaaoga i le afioga i le Minisita. O taavale la ia na ou matau atu o lea tuai o taavale, e ese le manaia o taavale mo SUV lelei ia. Taavale la ia, e le mafai ona faaaoga e tagata o le Matagaluega. Talafeagai la lau fai atu e mafai ona faaaoga e le Minisita, e mafai foi ona faaaoga e le CEO, leaga e talafeagai mo le tofiga. Ae pei e le matagofie le avatu o taavale lelei nei atonu foi e aoga i taligamalo a le Matagaluega, ae avatu faaaoga i lalo i ni mea kiliva ai nisi mea ma mea faapena. Ae o lo o i ai foi faiga faavae i tulaga o le mea lenei o le pe fia taavale e faaaoga e le Faauluuluga o le Matagaluega, pe fia foi taavale e faaaoga e le Minisita. La e i ai faiga faavae. Faiga faavae na ua leva. Ma a e matau nei i le tulaga sa i ai foi isi CEO muamua o le Health, e pe 3 ea pe 4 taavale na fealuai ai le galuega. A sa leai lava se isi e pisa. Ia, a o lea faatoa avatu nei le taavale e tasi mo le Faauluuluga o le Matagaluega, faapea o la e fai le taavale lea sa toga ia ia. I le tulaga foi la o tofi faa-Minisita, ia, o le a toe tilotilo faiga faavae i le galuega faa-Minisita. Ua ese Minisita i le 10, 20 tausaga talu ai, galuega lea ua alu i le taimi lenei. Fai si mamafatu o le mea lea e fai. Tainane lava pe a faapea e 2 taavale pe 3 foi taavale. Aemaise la le Matagaluega lenei o le Soifua Maloloina is one of the busiest, busy, busy department o le Matagaluega Soifua Maloloina. Ae o lo o tuu mai i luma e soalepule. O le a foi le tulaga i le vaai na mafua ai ona tusi le Matagaluega o Tupe. Afai la ua tusi, tusi uma la isi Matagaluega o la e tailua ma taavale a isi. Ae ou te le iloa po o le a le mea ua ala ai ona mafua ona pinpoint na o le health. A la foi te vaai e isi Matagaluega la e feoai tai lua tai tolu taavale a isi. E pei faapena se tala, a o le mataupu faalotoifale. A ua tupu le faafitauli, ia o le muamua faasalalau mai le page a le HRPP le tusi. O le itu maaleale la lena. O ai la la i uta lea e faia le mea lea o le faia o le tulaga o le tusi na avatu i le CEO ae tatala e latou. Stamp, ia, muamua loa ave i le nusipepa lenei tatou te pisa ai. Ia, ma avatu loa i luga o le page o lea e pito i sili na pisapisao mai. Ia o i ina lea pei ua tele ai le mataupu. Ae o le mataupu faalotoifale, ou te iloa lava e fai ma talanoa le tulaga o le pule o le soifua maloloina. O lea foi ua taunuu mai tusi. Ma e i ai le taimi e tatau ona omai uma i i e talanoa, faasoa. E le o se mea e oti ai se isi. Mea faamalamalama i faiga faavae e tatau ona faamautu. Lau Afioga po ua oo mai la se ripoti po o ai na likia i tua le tusi lea le saunoa lau Afioga i le tusi faalotoifale faamolemole. Pei lava o oe e tatau ona piki ai suesue. Leaga o lelei tele lau detective i mea ia. Ia, o la ua lafo atu. O le itu taua ia aua ne i toe tupu. O le itu taua lena. E le fai soo le mea lenei o i e tupu ai le tulou lava. E lafo loa i le vaitele, tele finagalo o le atunuu e faaali. Ia ma tele ai ma le tatou vevesi unnecessarily. Leaga e tofu lava le tagata ma lana faauigaga. La e i ai le afioga i le Minisita ma le CEO le mea e tatau ona fai. Ae pei ua ou faalogo atu na maua, la ua maua i latou na faia lea mea. Tasi lau mataupu faamolemole lau Afioga, o le mataupu la lea i le 17 agai i le 20 ia gasegase ia. O Initia ma Niu Sila lea e ave i ai faamolemole ae po o a foi gasegase ia ua auina atu i fafo. O Initia ma Niu Sila, e lilifa i Initia. Gasegase masani tau tinā, cancer, o tulaga o fatu, ia ma le liver transplant. O gasegase na. E i ai le 17 ma ona tupu lea. Ua auina mai ia gasegase ia na maliliu lea na e saunoa ai i le vaiaso lea na tea faamolemole lava. Ou te iloa ua uma ona lagomau le isi toatasi i Toamua, a o le isi i Faleasiu lea e faatali. Lea e faatali le avanoa o le Ekalesia ona lagomau lea. La ua i inei, la ua i inei latou na maliliu. Fesili faamolemole e le i aafia foi i lau folasaga, a o le tusi foi. Ia o le tusi a le IMF lau Afioga, ia lea ua faaali mai foi atugaluga a lea foi faalapotopotoga. Saunoa i ai lau Afioga. Ia, o ou le iloa foi pe faafefea ona oo lena tusi i le IMF. Ae o lou talitonuga faataitai o le Malo, o le Central Bank, o le Central Bank a Samoa. E le o se Central Bank a se international body i inei o lo o faatu i inei i Samoa ae pulea mai fafo. O le faletupe tutotonu o le atunuu, o le faletupe tutotonu e pulea e le Malo o Samoa. Ioe. E i ai la le Malo, lana aia ma lana pule atoa. E fetuunai ai mai lea taimi faiga faavae ma Tulafono toe iloilo i ni mea ua manatu le Malo i le mea e tatau ona fai. O le tapenaga la ia a le Minisita o Tupe ma lana soalaupulega na fai internally matter ma le Kovana ma le Faletupe Tutotonu, talanoa ma faasoa le mea lea ua faatulaga atu. Ia lea ua oso mai le IMF. O le tatou paaga tatou te fai paaga. Ae a oo loa i le loloto o mataupu e fai faaiuga, e le pulea mai fafo faaiuga e fai e le Malo. O le Malo o Samoa, o le Central Bank ai, Central Bank a Samoa. Lea tatou te affiliate i tatou international bodies uma lea tatou te galulue faatasi. Tatou te tapa aiaiga ona o mea uma o lea e faaulufale mai ai tupe fesoasoani mo le tatou atunuu. Ia ae pei ua avatu pei se tusi threat le mea lea ua sau. Ia, o talitonu lava, ia, lafo mai pea le faatuatuaga o le tatou faletupe tutotonu e aafia uma i lalo o aiaiga o Tulafono a tatou. E le tatau ona tumatila ese le faletupe tutotonu. E le o le mea o lea e governance uma ai ia faalapotopotoga, Matagaluega, mea uma lava a le Malo. A faapea na i ai ni mea na fai i taimi ua sola ma aso ua alu, i le matou vaai i le omai i totonu, e tatau ona i lalo uma o le faamalumaluga a le tatou Malo. E le faapea o le ituaiga mea la lea. E le, tulou lava le upu ma le tala, ou te faaaloalogia tulaga uma i international bodies uma ia mai tatou faipaaga, leaga o i lea e aumai ai ia faatulagaga o fesoasoani mo le atunuu. A o le puleaina o le tatou faletupe tutotonu, o ai e faia? Fai e le Malo o Samoa. Fea e filifili ai tagata ma kovana ma mea uma? Filifili e Samoa. Ia, o lau la matau ma le mea uma ua oo ai i fafo le tusi, ia, o le mataupu, o le mataupu a le Minisita o Tupe, o ia e vaaia Central Bank. Ia, lea ua te i ua vaai atu ua oso mai le tusi a le IMF. O le a sa outou vaai, o le a sa outou silasila i ai? O fea e gata ai le aia a latou nei o itutino mai fafo o lea tatou te faipaaga ma le aia a le Malo e ona le Central Bank? E le mafai ona omai nisi itutino mai fafo o i Niu Sila control e latou le Central Bank a Niu Sila, o le Central Bank a Tutuila, o le Central Bank a Australia. I don't think so. Ae pei e tau lagona le agaga, le mea la lea, lea foi tau togafiti atu le tusi a le Mafia. Ia lea foi ua tau togafiti atu, ia lea foi ua toe sau foi, ia lea foi le vaega o le Central Bank. Ia, o mataupu lava e tatau ona fofo. Se i taunuu mai le Sui Palemia la e malaga. Ia, o le mea lava e tatau ona omai e talanoa. Fai lea o le tonu mautu. Fai foi le auala na ala ai ona mafua ona ae le tofa e sui le Tulafono. Aua e pau lea o le Matagaluega a le Malo e le aafia i lalo o le tatou faiga faavae i warrants ma mea e pule lava latou. Tagata uma na e piki i lalo o aiaiga o pulega a le Malo, saini le Ao o le Malo. A o i la e ese. E le mafai la ona tatou alu ai faapea. Tatau ona aumai uma tagata i lalo o le afuafu ma le faamalumalu lea tapena ai le mea mo le lumanai. Aisea? E i ai ituaso e fai atu ai le Malo ae kiki mai. Le talafeagai. Atonu sa alu i lena taimi o tau faatulaga ma tau faatu. Taimi lenei, ia, e tatau ona o uma tagata i lalo o le Tulafono ua uma ona tapena mo tatou faalapotopotoga, tatou Matagaluega uma a le Malo. Ae tasi lenei faalapotopotoga taua tele, leaga o le tatou faletupe tutotonu lea. O i e o ai i fafo tupe ma omai i totonu tupe ma monitor ai tatou tupe. A o fea mea agai i ai le tamaoaiga o le atunuu o i? Ia, a o si mataupu o le mataupu faalotoifale. Ia, ua tele tele, ua liki i fafo le tusi. Ae sau foi le liki, ua amata ona faatonu mai fafo tatou. Leai, e le faapena ona fai se mea. Tuu mai pea le matafaioi a le Malo i le Malo filifilia. E i ai le Ao Mamalu o le Malo, Sui o le Fono, Palemia ma le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, tatou, tatou na e pule. Ae le mafai ona omai se faalapotopotoga mai fafo e tau flex mai muscle ia tatou, o lea tatou te nonofo tatou e fai le tonu. Ae o se mataupu e mafai ona faatalanoa. Lau Afioga, lea ua e saunoa i le pulea mai fafo ia le mataupu o lotoifale o Samoa. O le a se scenario e ono oo i ai pe afai e continue lava le interfere mai la faapea la IMF? Ou te iloa la e latou te iloa latou limitation. E latou te iloa. O latou, o se faalapotopotoga, tatou o le Malo, government to government level. E latou te iloa. A tatou talanoa, ia na te tau fai atu, na te silafia le level e i ai faalapotopotoga ma le level e talanoa ai le Malo i le Malo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. O lau mataupu o le mataupu a le itumalo Safata, o lea ua uma ona compensate ia le mamalu o le itumalo e tusa o le faalavelave na tulai mai le vaa. A lea foi ua maea ona saunoa lau Afioga i le tulaga le vaa. A faapea e le mafai ona aveesea ia le vaa ma le gataifale o le itumalo e faaono i ai se nisi aafiaga tumau o le itumalo ona o le tumau ai pea o le vaa lea i gataifale. O le a se silasila a le tatou Malo foi lea mo Niu Sila i le tulaga o le aafiaga tumau la o le itumalo ona o le vaa lea lau Afioga? Faamolemole ma le faaaloalo lava. Ua uma ona fili e le tatou Malo le Komiti Faapitoa lea i le taimi lenei, lea e Taitaifono ai Fiu o le Fui o le MWTI, ia ma Lealaisalanoa o le MNRE. Pau lava le mea lea ua alu i le taimi lenei, o le first installment payment o le 10 miliona lea ua faaalu. O le isi faatalatalanoaga lea o le a fai, o le a le mea o le a fai i le vaa? Pe aveese, pe tuu. Talanoa loa laia o aafiaga lea e te saunoa mai ai. O le a le tele o le galuega o le a fai? O le a le laitiiti o le faaleagaina o le siosiomaga pe a aveese? O le a le aafiaga mamao pe a tuu le vaa lea tatou te nonofo ma tatou faatoa pala i le isi 300 tausaga muamua? Ia ma mea o le a tulai mai. Ia o le taimi la lenei, o la ua lafo pea i le Komiti lea e faatalanoa. Pau lava le galuega a le Malo, o le va ma le Malo o Niu Sila. E avatu lau apoapoaiga lea na taufai nei i le itumalo o Safata. Afai o le Malo i le Malo, o le Malo la o Samoa i le Malo o Niu Sila. A ua matauina, ua amata ona felelei sao lava tusi a itumalo i o. E le maua ai se tasi. E le maua ai foi se tonu lelei e tatau ona aumai uma o latou finagalo ui i le Malo, Malo i le Malo. Ua uma ona oo le ma tala ma Winston Peters, Vavasa. Ua uma foi ona oo le tala ma Tuisinave ma Ulumotootua o le mea lea na sau ai nei. O lea la ou te iloa le mea e tatau ona fai. O le a le mea lelei mo Niu Sila? O le mea foi lena e tatau ona fai lelei mo Samoa. Aemaise lava tatou, tatou nei vulnerable communities. Ia ma le mea la lea e le faatusatusalia le Malo o Niu Sila i tatou itumalo lea e aafia. So ou te talitonu lava la, e tatau ona fai le tonu mautu ina ia fai se tonu sao. O le vaa lea na i ai nei, ia la, ou te iloa ua matuai to aano le goto o le vaa i le aafiaga o amu ma mea uma faapena. O lona uiga, ia, e tatau ona fai le fuafuaga, ae o lo o faatalanoa le Komiti a le Malo ma le nuu. Ia ona aumai lea o le lipoti, talanoa le Malo i Niu Sila. Faafetai. Malo foi le malaga manuia. Na motu i Sasae. Ia, ae faafetai i le itulau ua mafai ona tatou toe feiloai ai i lenei aso. O le faafesili i lau Afioga, tuliloa atu le mataupu lea i le Faletupe Tutotonu, ona e fou le faalogo atu e le i lalo o le faaiuga fai a le Malo pei ona i ai isi ulu o Matagaluega ia le Faletupe Tutotonu ma lo latou pulega, pe sao lau faalogo. Peitai, o le tuliloa atu la, po o afea la o le a le lata mai o se taimi o le a aapa atu ai loa le Malo ua i ai nei e aumai e tuu i lalo ifo o lona lima ia le pulega o le Faletupe Tutotonu. O le isi maga o lou fesili faamolemole lau Afioga, ona o le isi lea vaega o le anavatau foi a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na tapena mai i le tau amataga maiga e oo atu i le 2030. O le faia lea o se faletupe ina ia mafai ona taulai uma i ai ia teugatupe ia pei o tupe mai fafo, pei o le crypto currency lea o lo o taumafai le Faletupe Tutotonu e aua ne i mafai ona fai ai ni teugatupe a tagata Samoa. Ae ou te talitonu ma molimauina, e fia selau tagata Samoa lea ua ave a latou tupe e faaune mai tupe nei i Amerika, ia ma la ua saini isi tagata Samoa. Po o le a se tagai i ai a le Malo i le taimi lenei, na faamoemoe. O le teuteuga lea na tapena amata, o lea i totonu o le review i le mea lea na mafua ai ona talanoa e tatau ona toe vaai i le reforming o le tatou faletupe tutotonu. Lea la e amata faatalatalanoaga a le Minisita ma lana Matagaluega i le taimi lenei. Ma ou te iloa e le tatau ona uma le tausaga lenei e le i atoa mai ni suiga ua manatu latou e tatau ona fai. La e foi e aafia ai ma le Loia Sili ma le faatalatalanoaga. Afai ua tatou tilotilo o le mea e tatau ona fai, tatau ona fai. Ua tatou vaai nei i le fetuleni mai o le suiga lea ua i ai le lalolagi. It's digital transformation. Mea la nei lea tatou te talanoa i tupe fou lava ia sa pese ai, faatauga o luga o le maketi, stock exchange, tatou mea nei o digital assets, blockchain, e-wallet. O lea ua alu ai le trading i le taimi lenei i le atunuu, atunuu i fafo. Tatou talanoa i le talanoa, talanoa atu le tatou bank nei, talanoa sao le bank a Dubai ma New York ma Hong Kong. O le taimi nei, e le o mafai. Aisea, e le o mafai ona fesootai a tatou teugatupe ma le tulaga lea tatou te i ai. E le o oo a tatou banking system i le banking system i le mea tatau ona tatou i ai ma le lalolagi lea ua sui ai le taamilosaga a le lalolagi i le taimi lenei. Digital transformation. Yeah, i le tulaga o le financial institution digital transformation. Pau lava le mea lea tatou te tua i ai, tiute, lafoga, ma le tatou export lea e tau feula. A o le faafetauaiga la i luga o faamatalaga o le mea e sue ai tupe fou ma mea, ia, o i ina lea e le i faapea na tau muaalo le Vaega Faaupufai e tau nānā mea na. This is money. New money, new investment, new people, new opportunity mo le atunuu. Ma o i ina lea e divert i ai le vaai a le faigamalo. E isi mafaufauga tulou lava e fefe. E i ai le tulaga na e itu maaleale e faapea e risk ona o mea nei o tupe palapala. Lea ua i ai nei le tatou SIFA, lea ua i ai nei le tatou UTOS, lea foi e i ai le Central Bank. Ua i ai a tatou system e suesue omai tagata e omai i inei. E le faapea o le a tatala atu le faitotoa ma tatou fai atu i tagata e omai, e omai ma le au faaletonu. O lo o ia tatou le control e mafai ai ona tatou vaaia tagata sao e omai e teu faafaigaluega latou tupe ma faagaoioi mea tau tupe mo le atunuu ina ia lelei. Ae le mafai. We don't want to left behind. I le lumanai ma le vaai mo Samoa, a lea ua tatou vaai i le mea lea e pisa ai nei coins ma mea. Pe tatou te mananao, pe tatou te le mananao, la ua taavili ai le tamaoaiga o isi atunuu. Tatou vai Singapore, tatou vai Dubai, o atunuu laiti matua leai se tamaoaiga sa i ai. Hong Kong, tou vaai i le taimi lenei, financial centre and stock market. La e taavili ai le mea i le taimi lenei. Ua nei la ia Singapore, o le fefaatauaiga lena, fefaatauaiga o le lalolagi i le taimi lenei. E a Dubai, faapena foi. Ia, o le faanaunautaiga lava la ia, tatou vaai mamao mo le isi 100 tausaga o Samoa mo le lumanai. A ia fau lelei faiga faavae, fau lelei tulaga o Tulafono, ina ia malu le atunuu. Le mea lea sa taofiofi ai foi, tulou lava leaga sa tele ai foi ina pisa ai i le mea lena o le stock market ma mea. O faafetauaiga i luga o le lalolagi, omai le lalolagi faalauiloa atu a tatou tagata ia i inei, tatou resources i inei, pisinisi lea i inei, ina ia siitia le tamaoaiga o le tatou atunuu i le tupe fou lea ou te talanoa ai pea. A o lo o i ai lava le musumusuga e fefefe e fai. A la faafefea la ona fai? O mea lava nei na fai e tatou matua, la tatou alu ai lava la mo le isi fia selau tausaga, a ua tatou le vaai tatou mo le mea e tatau ona tapena mo tamaiti. Ae fai i le tulaga ia malupuipuia Samoa. E le mafai e se tagata ona ulufale le UTOS ma le SIFA e le i fai se due diligence o tagata lea. E le se mea fou la le mea lea o le suesueina ai tagata e le tatau ona omai tagata e omai ma ni tupe lea tatou te popole ai. Ae la poloka ai la ma nisi o i latou o lo o i ai le tamaoaiga tele o lea e fia omai e saati mai i le atunuu. Ae te loa taatia mai, te loa e le i uma le tausaga lenei ua i ai le... Ae pei ona ou fai atu, o lea faatoa amata le tau faatalatalanoaga. Ia, ou vaai atu ua amata ona gaia mai le isi aiga i le taumafaiga o le fale o le isi aiga. Ae tatou onosaia, tatou tapenapena lelei pea ia mautu mea uma mo le tatou atinae mo le lumanai. Lau Afioga i le Palemia, ia, po o le tama foi o le atunuu, ia, o lou igoa o Feinia Tefereti, e alaala mai le galuega i o le Radio 2AP. Faamolemole o la ta faafesili, ia, po o lau Afioga foi le Minisita o Leoleo ma le Falepuipui ma le Ola Toefuataina, po o i ai se fuafuaga i se aso faataatia e tofia aloaia ai se Komesina o Leoleo faamolemole. O lo o faasolo pea, ou te tau atu ia outou pe a ready. A o lo o i ai ia polokalame o lo o faagasolo pea ma le mataitu a le Kapeneta. I nisi foi o fuafuaga na ou taua atu foi le mea lenei o le tatou Komesina Falepuipui. O lo o faagasolo faatasi, ae i ai le taimi ua logo atu le tatou au tusitala ma le atunuu. Lau Afioga, e i ai le mataupu na tulaga foi le fualaau faasaina, pe ua oo mai lau Afioga ia nisi o le aufaigaluega alii sailors a le Pulega o Vaa Samoa Shipping Corporation le faapea ua faamalolo. Ona o le matauina lava o fualaau faasaina lea ua faamalolo ai, po o le a se tala mai, po ua oo mai se ripoti lau Afioga faamolemole. E le i oo mai se ripoti a le Matagaluega ia te au. O lea ua ou faateia lou vaai atu i luga o upega tafailagi. Na ou apoapoia ai loa le Komesina o Leoleo e fai suesuega. E le faia e latou le faaiuga o le mataupu le la. Atonu e au le latou pule i le faamalolo o tagata, a o le soli o le Tulafono, Matagaluega o Leoleo. E tatau ona, sa tatau ona oo mai foi e logo mai au o ai latou nei, ma ia faamautu o ai isi i tua atu. Lua, ia, ua leva ona fai. Aua o le mea uma lena e tatau ona saili ia matua mautu lelei tulaga na, na mautinoa lea. Ae e lagona lava le agaga lea liolio, ia ona o tagata nei o lo o ave i ai le tatou faatuatuaga i felauaiga o le mamalu o le atunuu, aemaise lava ua laasia tuaoi faava-o-Malo. Afai la e toafitu, toatele tele. O lona uiga e le laitiiti le operation na fai. O lona uiga e i ai isi i tua atu, po o luma mai foi. Ae o le a ou logoina leaga o la e malaga i fafo le Afioga i le Minisita Lagolago ma le Pulega e aumai le isi tatou vaa fou o le Fotu o Samoa 3. E taunuu mai nei i le, pei lava o nei ea, pei lava o nei ea le tua i lalo. E ova ma le 20 taavale e mafai ona ave ai, ia ma le 100+ tagata pasese. Ae se i taunuu mai ona ou fesili faapitoa loa lea i lau. Faafetai lau Afioga. Lau fesili mulimuli faamolemole, e i ai le fesoasoani lea ua tuu mai e le Faletupe o le Lalolagi, le 94 miliona tala. O le 5 miliona tala Amerika le faapea mai o le grant. A o le fesili la lau Afioga, po o a ni fuafuaga a le Malo e faatupe i le isi vaegatupe faamolemole. Se i taunuu mai le Minisita o Tupe. Lea ua ou iloa ua taunuu mai le fesoasoani lena. Ae ou te iloa e alu uma i le tatou Aid Coordination Committee. Manatua foi outou so o se fesoasoani sau mai fafo, ua i ai le tatou itutino lea e faavasegaina a tatou projects, priorities, e faasoa i ai le tupe lea. E leaga la o lea e fou le taunuu mai e le fesoasoani e le Faletupe o le Lalolagi, ona vaai foi lea po o a tatou poloketi ia tatau ona faamuamua. Ma se i taunuu mai le Minisita o Tupe, ia ona e afio laia e fai se lua ipu kofe ma ave i ai lau fesili. O le vaa, faamolemole lava e tuliloa atu le fesili o le vaa, po ua i ai se soalaupulega a le Malo i se auala foi lea e toe faatumu ai le tupe o le vaa foi lea lea ua na saunoa lau Afioga e le talafeagai ona femalagaaiga. Ia, o le tatou vaa lena, ia ua fai lava si mafiafia o le mea lea ua tupu. Ua uma ona malaga le Minisita, le sa Minisita foi le Afioga i le Sui Palemia Toelupe, ae toe atu nei foi le malaga a le Minisita o Tupe ia ma le tatou Loia Sili. O le faamoemoe, ia, tatau ona tatou faia le auala e toe maua mai le tatou tupe. Fai loa le iugafono a le Kapeneta, ia ma ou fautua i ai, e o e faauma lelei pea le vaa. A uma mai le vaa, ona aumai loa lea e saili se mea e lisi i ai, e fetaui ma le tulaga o lo o ua i ai le vaa, aua e le mafai ona faaaoga i le mea lea e fai mai ai tatou nei, e le mafai ona fealuai i le tatou vaenuu. So, in order la, toe maua mai le tatou tupe, o le tatou o e lisi se mea e maua mai tatou tupe. Ou te iloa la e i ai ni marine real estate e latou te faatulagaina ia ituaiga mea faapea, po o le a nisi tulaga e maua ai se mea faapena, po o le faatau loa. Ou te iloa e le oge faipisinisi nisi tagata o le lalolagi ke o fekau e feaveai i lako a lako a foi a vaituloto. E leaga o tatou lea lava tatou te fefefe i le va lea o Manono ma mena Apolima ma Savaii. Na ua leai se isi o outou e le i oo i taimi sou. Ia, pe ke manatu i te ua aumai le vaa gaulua, e oki atu ai nisi tagata se toatele. Pe muliga le ifi o le Titanic pe a. Ae o le agaga, lisi pe faatau, o le option ia toe cover mai le 20 miliona a tatou. O le vaa lava ia na o le 2 miliona. A o tatou mea lea ua tatou atu toe faaopoopo i luga o le vaa, e le ua oo i le 20 miliona. A tatou manumanu la i le tatou tupe lea ua alu, invest, e tatau ona fai ia uma lelei. Ona aumai loa lea e saili se isi mea e toe faatulaga i ai fesoasoani e toe maua mai le tupe a le atunuu. Tuliloa atu lava ia le vaa lea. Le vaa lea lea ou te manatua atu faatupe e le Samoa Port Authority, SPA. A pei o le latou tupe lea na aumai i taimi o Olo. A vaai i faatupe ai ia le faatauga maiga o le vaa lea. Pe sao? So se mea te saunoa i e sao. O le vaa, ua faatupe le SPA ma le latou faamoemoe e aumai e run e le kamupani vaa. Ia i le matau la, tulou lava foi i lena taimi, ia ua ese atoa le matafaioi sa tatau ona fai i mea tau uafu ma mea faapena. Ia ua o fai le vaa. Lea la e tulai ai le mataupu lenei i le taimi lenei. E sao lau saunoaga, ua faatupe e le Samoa Port Authority le vaa. Ia lea la e taumafai e tau koleti uma mai le aofaiga o mea e tatau ona faatulaga mo le toe maua mai o le tatou tupe. A o le tupe, le tupe le SPA. Tupe le tupe le SPA lea na faatino uma ai le 20 miliona lea tatou te i ai i le taimi. Le ngā mea na toe faaopoopo i ai ua oo ai i le 20, a o lena sa na o le 2 miliona le tau o le vaa. Ioe, atonu se i vailiili uma mea uma. E le gatia foi e tele lava ia fesiligia. Aua a outou silasila nei i le malaga, uma ona alu le Sui Palemia ia Toelupe ma lana aumalaga toatele. Na o e reconfirm pe mafai ona gafatia e le vaa tatou. E na omai laia tau mai e le gafatia, a lea ua alu lava le development o le vaa. A tatou keep motua nei la le mea i, masalo koe miliona le mea lea e totoe e le i totogia. O lona uiga, e tatau ona tatou vaai i se auala e toe faauma lelei ai. Ona aumai loa lea sue le auala e toe faaola mai le tupe a le Malo. Ia, o le tau lena na logo mai na o le 2 miliona. A o le suiga ia na fai, ina ia mafai ona o ai i luga taavale, mafai ona tapena ai le aofaiga o pasese e o i totonu, ma mea uma faapena. Ae o la e faatali le lipoti lona lua. O la ua uma ona aumai le lipoti muamua, e sa vailiili e le Kapeneta. Ia, o le tulaga lava ia o le tatou vaai lelei ina ia toe kava le tupe, ma ia aua ne i toe tulai mai ni faaiuga faapenei. Ia, ia saunoa mai lau fesili mulimuli. Leai, o le toe tuliloa atu le malaga atu i Amerika Samoa, auā lea po o le a se tapenaga i lo tatou valaaulia mai motu Sasae, lea ua lata mai tapenaga a Samoa mo Sasae. O le valaaulia Samoa mai Amerika Samoa, ia na o le auai lava. A o le tatou atu e ia fai se tatou, na o le tatou auai i le latou sisigafua. Ia, e o ai la ma le komiti o le tutoatasi a tatou e tapena ai le top 5 lea e aumai nei ia tatou. O le omai la Amerika Samoa i inei, fai si feoloolo o le tapenaga. Aua o lea na valaaulia le itumalo e lua mai pese le isi, ae siva le isi. Ia ma le top 5 o fautasi. Ia lou alu atuga nei, oi sole. Pe ua le valiga o Cadillac. Matautia. O fale te uai vaa, matautia. O tolegina e matautia poloka le auala le afiafi. Ia na i lau vaai i le tulaga o le maopoopoga aumaga ma tagata. Ia na o se vaaiga lelei tele lea mo lau matau. Ia, ma e talosia ia e toe, tatou toe oo i le mea lea i aso ia. E le la ka pa sisigafuaga o le kasi ala lea ka apa i luma i. Ua galo, ua tatou faagalo le mea. A o le tatou vaisu lea. E leai se isi o kākou e le i luga o taligalu. Ma taimi e le i ai se taligalu lea. A mea ua lelei nei taimi o ala. A o aso ia e te tu ama, tulou a malamu lau kolo ma e faatalitali i le taimi o kuuga vaa i nā aso. Ia o le faamoemoe lava ia, o le au kirikiti atoa Tutuila, o le au voli, o le au lakapi, ia e malalaga faatasi uma mai ma latou vaa ia e lima lea ua ave ai le tatou faaaloalo. Ia ma se i toe faatepa tatou leaga ua upgrade uma latou vaa. E ese le tulou lava tai 300,000 Samoa i lau matau. O vaa uma ua fiberglass, ia ma tulaga o foisipuni, ia ma le tulaga lava o le vaai i le, e le o le tupe, a o le maopoopoga, o lau lea vaai. O le faamaopoopoina o tupulaga, faamaopoopoina o aumaga, ia ma latou uma. E ui o lea, talosia ia le faamoemoe, aua e pei tulou lava, ua fai fai vaa o itumalo i aso ia. Ia na le iloa la ni tatou tuuga. Ia o fea la le mea o le a toe ave ai vaa a toeaiina ua fau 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 ua leai se mea. Ua na o le pipio solo i lalo o laau le mea la ua vaai atu i ai. O le a le mea o le a mafai e itumalo pe afai e le faamataali atu ma faaamatamea atu le Malo. Ma i lau tautinoga e le toe misi tatou tuuga vaa i nei 5 tausaga o le tatou faigamalo. Ia, maua le avanoa e mafai ona omai vaa a itumalo e fufui ma fai tauvaga. Ia, aemaise lea o le a aumai ia vaa a Tutuila e faaosofia moegaluaga ia faaauau pea lenei faagatama a le atunuu. Saunoa lau Afioga i le fua a le motu tuaoi o Amerika Samoa. Ia po ua faamautu mai pe fia ni tatou fautasi faamolemole aemaise polokalame o le tatou tutoatasi. 7. O tatou e pei o la e falo le kaka e laga o gasami i luma o logo le muafale. Ua vaai atu ua leva na falo mai le tamauli i Savaii. A ou te le tailo i ai nei te i ua le omai i inei, a o la e falo ifo Manono ia pei o Vaa Manono ma le latou pito o lo o faagasolo. E pei ona fai atu e le o se faagatama laitiiti mo tatou, ua leva ona tatou omai, o faiga mea e tai nei pito i sili ona tatou look forward i ai. Ia tatou talosia ia, aua o le fuafuaga lea i ai, e muamua fai le tuugavaa ia Samoa ia tatou vaa e 7. Ia, omai Tutuila i le latou toalima lea, pigi le latou hit. Ia na filifili mai lea o le 1, 2, 3, 1, 2, 3 le aso lona lua, fai loa le final. Faamoemoe lena o lea e tapena ai ia foesipuni ma tatou foelaau. Ia se i tatou fai pe tutusa maso. Ae o le faamoemoe lena lea ua tapena ai, ia, tatou talosia ia le alofa o le Atua ia taumanuia mea uma. Ia, faafetai atu. Tusa ai foi ma le afio mai ma tala mai ao le tatou autusitala. Ia e le uma le faiaso o le alii nisi tou fesili faaopoopo. A pe toe sema se taimi lava e aso fou pe a tatou aulia le ola ma le malosi. Ae faamalo atu le onosai mai lenei aso ua tau mai lelei le tatou mafutaga, ia e tusa ai foi mo lo outou finagalo faaalia e ala i tatou mataupu. Faafetai atu Samoa i lau maimoa mai lenei foi itula o le aso. Ia, e talitonu le agaga maualuga sa faamalieina le faafofoga mai e ala i lenei mataupu. Se matou upu foi ua le tautamalii, faamalulu atu, poto lava le tautai ia sele atu i ama i tulaga o tatou polokalame faapenei. Ae manuteleina le faasausauga o lenei afiafi, manuteleina foi tulaga o polokalame o lo o totoe, faamanatuina foi o le faaiuga o lenei vaiaso i faiva alofilima. Tatou tapuaia le Sapati o muamua, ia ma le vaiaso fou aua faiva ma tiute o si o tatou atunuu. Ae faasoifua ia, ma ia manuia le afiafi. Tofa soifua.